Һорау. Аятул Курсиҙе намаҙҙа уҡыһам яраймы? Тәһәджүдтә уҡырға тырышам, Ихлас сүрәһен ҡушып, бер рәкәғәттә тип һорағандар. Ғөмүмән, Ҡөрьәндең теге ябыл сүрәләрен, айырым аяттарын ниндәй теләйһегеҙ шундай намаҙҙа уҡый алаһығыҙ. Ләкин саҡ ҡына буһа ла, ҡәрҙәштәр, мына Ҡөрьәндә ваҡф дигән нәмә бар бит, туҡталыштар. Ана шул мавзуҡты, теманы яҡшыраҡ өйрәнеп китһәгеҙ, һәйбәт булыр. Сөнки ҡайһы бер урындарҙа, әгәр кеше туҡтаһа, шул аятты бөтөрөп ҡуймаһа, был дөрөҫ булмай. Был насар туҡталыш тип атала. Ваҡф ҡабих, йәмһеҙ насар туҡталыш. Мәҫәлән, берәйһе намаҙ уҡығанда ошондай аятты уҡый. Фә'әләм әннәһу лә иләһ. Белки, Аллаһтан башҡа илаһ юҡ. Ебет, әгәр лә иләһ тип туҡтап ҡуйһа, фә'әләм әннәһу лә иләһ. Белки, илаһ юҡ. Мана шуның һымаҡ мәғәнә килеп сыға. Яки кеше, мәҫәлән, имам булып баҫа ла, шундай аяттан башлап ебәрә. Иннәни әнә Аллаһу лә иләһә илля әнә. Мин, Аллаһ, минән башҡа илаһ юҡ. Быны бит Алла Тәғәлә әйткән Ҡөрьәндә үҙе тураһында. Кеше ана шул айырым шул ғына аятты үҙе уҡыһа, сияҡ, сибаҡ, контекст боҙола. Мана шундай нәмәләрҙе белер өсөн ҡайһы ерҙә туҡтарға була, ҡайһы ерҙә туҡтарға ярамай, һәм туҡтағанда нисек артабан дауам итергә, быны беренсенән тәжвид фәне өйрәнә, әлбиттә. Ләкин саҡ ҡына буһа ла, ана шул уҡыған аяттарыбыҙҙы беҙ аңларға тейешбеҙ. Шулай уҡ, мана бында әйткән мин Аятул Курсиҙе уҡыйым, Ихласты уҡыйым. Тик бер генә аяттарҙа сикләнергә ярамай. Һәм шулай уҡ, мәҫәлән, икенсе кешеләрҙән дә шуны талап итергә. Берәй кеше тәһәджүдтә уҡый, тик Аятул Курси, мәҫәлән, күҙ алдына килтерәйек. Шунан балаһына өйрәтә. Мына мин шул аятты тик уҡыйым, һин дә уҡы. Ҡыҫҡаһы, беҙ ниндәйҙер айырым сүрәне, айырым аятты, ниндәйҙер билдәле ғибәҙәт өсөн, тик шул өсөн генә ҡулланырға тейеш түгелбеҙ. Тегеһен дә уҡыйбыҙ, быныһын да уҡыйбыҙ. Теге шәриғәттә булмаған сикләүҙәрҙе һалырға кәрәкмәй, хатта мана ошондай мәсьәләләрҙә билдәле аяттарҙы билдәле намаҙ ваҡытында уҡығанда инде. Пәйғәмбәрбеҙҙән саллаллаху алейхи ва саллям хәҙис бар бит инде. Мән әхдәҫә фи әмринә мә ләйсә минһу фәһуә радд. Кем беҙҙең эштә ниндәйҙер яңы эш керетһә, ошо шәриғәткә ҡағылмаған, шул ҡабул булмаясаҡ тиелгән. Шуға айырым теге сүрәләрҙе тик ошо ғына ерҙә уҡыйым, йә аяттарҙы ошо намаҙҙа ғына ҡулланам тип сикләнеү һалырға ярамай. Шулай ҡыҫҡаса.